Thosamuid an seasta Gairdín is 2012 agus ba tagmuid le chéile seo chuile maidin décéadaí. Fuairmuid marach go raibh gaige grint chun na Gairdíoirí, so thosamuid labhairt beag an gaige. Labhairmuid le na chéile sa Gairdín. Agus táirn si seansta bhíonaí an gaige úsáid agus ma héin, níor leabhar me se a méid seo gaige linn blianta. Fuairmuid comharthaí gaige ar an sconsa agus ar an gceat agus ar an séad agus na dul an palíochtaí agus na daoine tá gol thart chuinigh siad na comharthaí agus bhí siad ag éireann cén fáth bhfuil siad sin suas. Agus bhíonn muid dó cén fáth rá siad againn agus thosa siad labhairt gaeilge, cuir muid fáilte ar an gaeilge a gcónaí.